Nak, tumben banget kamu udah bangun. Iya, Ma. Kalau gitu kamu bantuin Mama, Seka. Ma, kok berhenti ngomong? Sekarang kamu angkat jemuran dan sapulan. Ma, nanti ya, aku pergi dulu. Mana ya busnya nggak lewat-lewat? Itu dia busnya. Hei bocah nakal, kamu terlambat lagi. Pagar sudah ditutup, 2 menit lagi bel. Kamu nggak akan bisa masuk ke kelas. Siapa bilang? Aku nggak bakal telat. Akhirnya sampai di kelas, udah boleh bel nih. Ren, kok lo bisa tiba-tiba di sini? Rasanya tadi udah mau bel dan nggak ada lo. Kamu halusinasi kali. Enggak. Aku dari tadi udah di sini kok. Anak-anak, cepat kumpulkan tugas kalian ya di meja ibu. Waduh, aku lupa bawa buku tugas ketinggalan di rumah. Ren, cepat kumpulkan buku Aku ambil dulu ya, Bu, di rumah.